Madam, misie, bonswar, bienveni dan nou zournal an kreol. A la une sa edision la, Premie Minis ek so madam inn vinn pret me fort sa dimans la a bann lekip NECA, National Environment Cleaning Authority, dan kanpagn nasional netwayaz lotorout M1 ek M2, enn inisiativ ki kadre avek 55 an nou lindepandans. Premie Minis inn osi reiter so langazman zordi dan lalit kont trafik ladrog, li ti pe reponn a bann kestion lapres. Gouvernman pe anvi ogmant prodiktivite kann ziska 80 tonn disik par ektar. Plizier plan ed inn met anplas ek zot pe port zot frwi. Bann planter pe revinn okip zot plantasion ki ti abandone. Sa wikenn la donn kou danvwa 40 er dan bann legliz atraver Moris, enn tan inportan pandan karem kretien. Ek dan Lamerik, enn tanpet de nej inn rekouver Kaliforni, enn landrwa repite pou so soley ek laplaz. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth demann a Roshi Bhadain diriz li ver bann institision apropriye apre bann alegasion ki finn fer lor enn afer de koripsion. Sef gouvernman ti pe reponn a bann kestion lapres sa dimans la, apre so partisipasion a kanpagn nasional lotorout M1, M2, enn inisiativ de National Environment Cleaning Authority. Premie Minis inn osi dir ki a se zour pa finn ena okenn demann dextradision pou Jean Hubert Célérine. Li finn osi exprim li lor konba gouvernman kont ladrog. Roshi Bhadain pe akize, pe dir ena minis inplike, savedir li ena tou bann eleman. Me ki li bizin al get lotorite konserne. Li pena konfians avek l'ICAC e lapolis. Be dan ki li ena konfians? Li ena dan mwa? Li paret koumadir li ena plis konfians dan mwa. Se sa, li pe dir nou agir. Be mo flate, mo tre flate ki li ena konfians dan mwa. Me selman mo dir Roshi Bhadain, li konn tre bien ki mwa, mo pa lotorite pou fer investigasion. Mwa, ninport ki eleman ki mo gagne, mo pa pou bizin tourn mwa ver enn lotorite ki al fer lanket. Se pa Pravind Jugnauth, Premie Minis, ki fer lanket. Mwa, mo kapav, biensir, rasanble otan informasion ki mo kapav rasanble, e si mo trouve ena matier, evidaman, mo remet sa a lotorite konserne. Me li nek ena pou al direkteman avek lotorite konserne. Li pa'nn avoy mwa okenn let, ziska ler mo pankor trouv nanye. Larezon de plis ki mo pe dir, li pe koze, li pe alege, mo espere ki li pe baz li lor informasion ki li, li ena. Me si li ena sa bann informasion la, al, li enn avoka anplis. Li kone ver ki lotorite pou diriz li. Al fer so deklarasion, al donn sa bann prev ki li, si li ena, a sa bann lotorite la. Mo pena komanter pou al fer lor ki kouler li pe swazir, right? Sel zafer mo remarke, kanmem mo kone, kanmem mo ekout inpe bann koze ki li'nn koze. Li'nn vinn lor radio la, touzour li'nn fer enn lot sinema avek Nawaz Noorbux. Mo trouv touzour sa kolizion ki ena ant vremem enn zournalis avek li, depi koumansman deryer, ti'nn fer enn gran show, ti'nn vini pou dir pou ena tsunami, bann prev dan enn lakle USB, right? Tou kalite kiksoz, inn dir gouvernman, mo gouvernman ti'nn fini tonbe, me mo ankor la, right? E mo ti atann ki sa zournalis la, si li ti serye, mo pe dir Nawaz Noorbux, si li ti serye, tou sa bann kestion ki mo'nn poze la, pandan bann kongre, konbien fwa mo'nn repet li, li ti bizin pran sa bann kestion la e poz li sa bann kestion la. Ki'nn fer? Inn fer enn show. Right? Poz li enn kestion. Li vre ki Nawaz Noorbux inn poz li enn kestion. Dir li, be, ou pe dir ou ena bann prev, kan lapolis inn konvok ou, be ou'nn dir ou drwa de silans, ou pa pou donn bann prev. Li dir non, sa lakoz Premie Minis ti'nn fer enn deklarasion kont mwa. Wi, ena enn kes kot mo'nn fer deklarasion kont li. Me ena enn lot kes kot Bruno Lorette inn al fer enn deklarasion kont mwa e inn sit li kom temwin. Bruno Lorette so, kouma pou dir sa, so partner, mo sipoze an afer ou, mo pa le dir plis ki sa, parski pli tar ou pou trouve la, ou pou tande la. Me Bruno Lorette, ki so partner, so kamarad, so om de konfians, sit li kom temwin, dir, ala mo temwin la, li pou vini, li pou vinn dir sertenn kiksoz, lapolis apel li, drwa de silans. E le zournalis pa poz sa bann kestion la. De lot kestion ki mo trouve inn poze, avek enn tipe insistans, Inn dir, parski mo ti poz bann kestion momem. Mo ti dir, eski Misie Sherry Singh e so madam, eski zot ena bann kont aletranze? Mo trouv avek boukou difikilte pou li reponn sa kestion la. Me finalman, li dir li pena. Mo konpran, ni li, ni so madam pena okenn kont aletranze. Mo gete. Mo pa le al dir plis ki sa, mwa, mo pa le zize. Me nou a gete. Li dir, bon, alor, mo kone, sorry, mo'nn atard mwa inpe lor la pou montre inpe ki manier pe kontigne fer sinema, pe kontigne fer enn show. Me ou kone, tou kiksoz kan ou koumanse, ena enn lafin. E nou pou get lafin la, kouma li pou termine. Mwa, seki mo pe trouve, lanket pe fer. Nou pa ankor kone kot inn arive, ki bann difikilte ki pe ena. Apre, dan sa bann zafer la, de tou tan nou kone. Pa bann lanket fasil, pa bann lanket sinp. Li demann boukou pou al rod avek sertenn lotorite isi, lokal, me ena osi bann lotorite etranzer. Donk, ena so prosedir, kan pou bizin dimann sertenn linformasion, pou konfirm sertenn linformasion, bizin ena enn prosedir ki aplike. Sa prosedir la, biensir, bizin swiv li e li pran sertenn letan. Kan ou trouv osi lakestion ki poze, ti bizin extrade lapersonn ki inn kondane ver lil de La Réunion. Me ou, ki ou panse lor, Non, ki ou pe dir mwa? Mo le konpran ou kestion bien. Eski ou pe dir mwa inn ena enn demann dextradision? Eski finn ena enn demann dextradision? Dapre ou, finn ena? Non. Me si pena, me ki pou extrade? Ou mem ou'nn poz mwa enn kestion, ou pe koz extradision, apre ou mem ou'nn dir ki pa finn ena enn demann dextradision. Kan pena demann dextradision, kouma kapav extradi enn dimoun? Me kanmem. Kan, atann, kan pou ena lademann, si pou ena lademann, evidaman, nou lotorite, nou pa pou fer okenn konpromi. Nou pou azir. Ti a kontan rasir lapopilasion. Zot konn le konba ki mo pe amene, mo gouvernman, pa mwa tousel, mo le dir mwa, mo gouvernman, nou pe amene kont bann trafikan ladrog, kont bann mafia ladrog. E mo bien, bien inkie kan mo trouv ki manier sa bann mafia la, zot ena linflians lor sertenn dimoun dan sertenn lotorite, dan sertenn institision. Pou mwa, mo dir fransman, mo pe trouv bann zafer pe vinn inpe pli kler. Ki manier zot ena linflians. E nou pou trouve. Nou ava gete kisannla ki veritableman pe ena sa konviksion politik pou amenn le konba kont mafia ladrog, e kisannla pe rod met zot dan lekan e pe rod soutenir e ed sa bann prezime kriminel la. Nou a gete. Ena bann zafer ki, kom enn Premie Minis, mo pa sipoze pou rann piblik. Me selman mo kapav dir ou enn zafer, de mo kote, kom Premie Minis, tou seki bizin fer, mo pou veye, mwa, a seki sa bann zafer la fer. Si ena sertenn prosedir ki bizin fer kont enn individi ou lezot, evidaman, dapre lalwa, nou pou fer li dapre lalwa. Donk, tousala lakoz ena sertenn regleman, ena sertenn lalwa. Mo vreman pa kone kisannla pe rapros li e pe elwagn li, e pe reraprose, e pe reelwagne. Se enn fars. Fransman, dan politik, zame mo'nn trouv sa kalite komik ki pe fer la. Kouma dir, ou trouve, nou dir li seki li ete, Bérenger inn servi Nando Bodha. A enn moman, li trouve Nando Bodha inn vinn ankonbran. Li met li dan box, kom enn larou, kom enn stepne, kouma ena, mo krwar enn zournalis mem inn dir. Apre, kan li bizin, li tir stepne la. Apre, kan li trouve li vinn ankonbran, li remet li dan box. Me selman seki Bérenger pa realize, ki sa stepne la, deza larou la inn fini plat. Hein? Alor, ki li pe al rapros li ek lot, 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 mo pa trouv sa linportans. Remuneration order, li fer lor enn baz bien siantifik, hein. Li pa fer lor baz, sipa, eski ki kategori, oubien ki sekter, oubien ki profesion konserne. Li fer lor baz de, biensir, tenan kont de boukou, boukou bann fakter. Inn fer enn travay, inn fer bann rekomandasion, e nou trouve se bann rekomandasion ki tre rezonab. E avan fer sa bann rekomandasion la, finn ena konsiltasion. Setadir, finn ena konsiltasion osi de bann patron de pres, de media. Zot inn donn zot pwin de vi, bann kamarad zournalis, seki konserne, ena inn fer zot bann reket, inn fer zot bann revandikasion. Donk, inn pran tousala an konsiderasion, apre inn vinn avek sa remuneration order la. Mintnan, apre ki finn anons le diferan rekomandasion ki'nn fer, se vre, mwa mem mo'nn gagn enn korespondans de plizier patron de pres, de media, ki finn fer sertenn reprezantasion. Bon, mwa, mo donn sa a lotorite konserne, e zot, biensir, zot reetidie, zot gete, eski si ena merit oubien pena merit. Lerla, be, seki ena pou fer, va fer. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn vinn pret min fort sa dimans la bann lekip NECA, National Environment Cleaning Authority, dan kanpagn nasional netwayaz lotorout M1 ek M2, enn inisiativ ki kadre ek 55 an nou lindepandans. Avek so madam Kobita Jugnauth, zot finn ede ek netway bann lespas ver dan bor lotorout Plaine Magnien. Koup premie ministeriel ti osi a Midlands ek Vacoas. Pravind Kumar Jugnauth inn lans enn apel a bann Morisien pou ki zot respekte plis lanvironnman. Kan nou trouv sa avion la de si pre, nou konpran ki nou pa bien lwin de laeropor de Plaisance dan Plaine Magnien. Plaine Magnien, se zisteman pwin de depar kanpagn nasional netwayaz lotorout M1, M2. Ziska Grand Baie, se 70,7 kilomet bordir larout ki pe netwaye ek bann arbis ki pe koupe. Dimans gramatin, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth finn vinn ed bann lekip sir plas. Depi 6 fevriye dernie, dat koumansman kanpagn nasional netwayaz, finn deza debley 2,5 kilomet drin. Finn deza koup 8 kilomet arbis ek finn retir depi lavwa piblik apepre 300 tonn dese. Kontan ki zot finn mobilize zot osi, vinn donn enn koudme, kom bann bon sitwayin avan tou, e lazenes ki donn lexanp. Ototal, wit lekip pe travay lor trase lotorout M1, M2, divize an wit segman. Dan Plaine Magnien, dan Midlands ou ankor dan Vacoas, konsta li parey, ek lapel finn reitere pou gard pei prop. Kan nou trouv bann boutey, ki li an plastik, ki li an ver, kan nou trouv tou kalite bann kiksoz ki kontenir bann manze, bann nouritir ki'nn zete, kan nou trouv bann larou, tou sort kalite kiksoz ki nou trouve lor bor sime, li vreman bizin interpel nou tou. Interpel nou tou pou ki nou, premierman, nou dir dimoun, be tret nou pei kom nou tret nou lakaz, kom nou tret nou kot nou abite, dan lanvironnman kot nou reste. Tou dimoun, mo krwar, nou anvi res dan enn lanvironnman ki prop. Kan nou res dan nou lakaz, nou netwaye, nou fer atansion, nou pa zet salte, nou pa iresponsab. Alor sa se enn lapel ki nou fer. E kot lapel la, li bizin gagn partisipasion de tou lemonn. Parski pa bliye osi, apart pou noumem, nou ena enn vokasion touristik osi. Alor, fode kan bann dimoun ki vinn vizit nou, de ki zot desann a laeropor, zot aterir, kan zot inn rant dan nou pei, si zot bizin omwin kapav dir, wi, sa, vwala, se enn pei exanpler. Premie Minis soulign egalman ki bann aspe anvironnmantal zot tenir an kont dan tou proze infrastriktir. Kom enn gouvernman, nou fer devlopman, mo kapav asir zot, nou tenir an kont laspe anvironnmantal. Nou, pou sak zarb ki nou pe koupe, nou pe fer de sort ki nou pe kapav plant ankor plis boukou zarb. Nou pe rebwaz ankor plis. Apre so partisipasion dan kanpagn NECA, koup Jugnauth finn vizit zardin ansien mize SMF. Se la kot NECA pou instal so bann biro. Premie Minis ek so madam finn met anter enn tanbalakok, osi koni kouma l'arbre du dodo, se enn lespes andemik di pei. Ou pe swiv nou zournal Kreol, mo retrouv ou apre sa poz la. Resaman, avek sanzman klimatik, nou finn temwagn plizier ka dinondasion atraver lemond. Moris osi expoze a bann gro lapli de fort intansite ki inprevizib. La LDA pe prevenir enn exelan sipor ki permet enn veritab sirveyans avek bann nouvo teknolozi kouma DEM 2019, bann ekipman arpantaz e le drone. La LDA pe osi travay an kolaborasion avek bann lezot institision kot bann ofisie finn al lor sit avan ek apre levennman pou asire ki konstriksion ek netwayaz drin pe fer kouma bizin. Nou finn inplimant bann konstriksion tel ke bann basin de retansion, drin de proteksion ek bann drin ki sitie dan bann zone a risk. Nou finn osi devlop enn kanpagn de sansibilizasion avek bann abitan ki sitie dan bann zone a o risk pou ki nou prepar zot an avans lor bann mezir ki gouvernman finn amene pou konbat risk inondasion atraver lil. La LDA finn touzour mobilize pou evalie lasitiasion lor sit ek propoz bann solision dan limedia pou diminie frekans dinondasion a Moris. Nou kont lor bann sitwayin pou ki ansam nou kapav atenie le risk dinondasion a Moris. Lanatir, li nou Sover, ed nou protez li. Pandan Karem Kretien, Sin Sakreman expoze dan bann legliz atraver Moris pandan 40 er. Sa wikenn la, se zisteman premie wikenn kot bann diferan legliz pe akeyir Lekaristi, enn moman kot bann fidel vinn rekeyir zot pou dir enn lapriyer, demann enn benediksion ou konfie zot lazwa ek lapenn a Bondie. MBC ti a Marie-Reine de la Paix gramatin ek legliz Sin Patris a Plaine Magnien. Marie-Reine de la Paix, dan Port-Louis, li finn akeyir Sin Sakreman an sa dimans. Depi 8h30 gramatin, boukou fidel finn vinn depi kat kwin pei pou ador kor di Kris ki prezant li dan ostanswar tout lazourne. Ce n'est pas dans tous les pays qu'on fait les 40 heures comme ça, un peu spécial pour Maurice. Mais je trouve ça, c'est un bon temps vraiment pour nous préparer à la fête de Pâques. Pour nous, 40 heures, ça nous donne l'opportunité de prier, de revoir un peu notre vie en tant que chrétien. Et puis, comme Jésus, 40 ans dans le désert, et nous aussi, nous essayer de vivre ce que l'Église nous propose. Lisette ki ena 75 an, napa finn anvi rat sa lokazion la. Be, mo kontan tou seremoni ki ena, lames, tousala, mo vini. Me kanmem ena enn ler mo santi mwa pa bien, me mo demann Bondie, mo vinn la, mo gagn kouraz. Bann 40 er, se osi enn moman partaz ant fami, kamarad ou mem ant vwazin. Sa reprezant bel zafer pou nou, katolik, parski nou atann pou nou vinn 40 er. Wi, tou le lane, nou abitie al nou bann 40 er, nou fer tou nou bann legliz, nou al partou, okontrer, lerla nou konn lil tou antie. Prosperite, pou boner partou, pena okenn problem, pena malad, lape. Kan nou vinn la, devan le Sin Sakreman, pou nou, se Lekaristi. Nou fer enn priyer ekaristik. Priyer ekaristik ve dir sa Lekaristi la kot Zezi vreman prezan. Zezi vreman prezan kot mo rankontre li. Que représente le Saint-Sacrement comme ça pour toi ? Ça fait plaisir. Pourquoi ? Parce que pour rencontrer Jésus. Apre 2 an marke par bann restriksion akoz Covid-19, bann fidel ti pe atann sa moman la avek inpasians. Si sa fer 2 an kanmem ki nou atann, e nou pran pasians. Et pour moi, c'est un grand moment de joie, de recueillement, surtout aujourd'hui. Pour moi, c'est mon premier. Odela d'enn tradision, 40 er pou bann katolik, li tre inportan, parski enn lokazion de remiz an kestion de noumem, enn lokazion de reflesi lor nou langazman kretien, lor nou langazman dan legliz. Expozision Sin Sakreman, li osi enn evennman akoz bann volonter, zot veye ki tou mars bien. Tou seki ou trouve la volonter, parski bann dimoun la monte, fatige pou grinpe. Pli lwin, dan lesid, legliz Sin Patris, dan Plenn Magnan, ti osi akeyir Sin Sakreman, ti ena ferver ek devosion. Mo kapav Grand Port, Saint Hubert, partou, me mo bizin vinn isi. E nou dir mersi Bondie ki nou ankor kapav sorti pou nou vinn isi la. Donk, nou profit pandan sa moman karem la osi pou nou priye boukou pou Lasiri, Latirki ki dan problem. Dan lafami, nou enn gran krwayan, enn krwayan ki bien pratikan. Nou swiv nou larelizion katolik bien. Sin Sakreman finn expoze dan wit legliz atraver pei an sa wikenn la. Laktialite dan lemond, aster la dan Lamerik, dan Kaliforni, enn tanpet de neige inn frap Lakaliforni, pre 100 000 fwaye pa ti ena kouran ek 4000 vol finn retarde, alor ki Kaliforni koni pou so soley, palmie ek laplaz. Nou get ansam nouvel letan aster la, ena enn kouran der imid ki pe sirkile lor nou rezion, me letan pou bon zordi swar ek demin matin, eksepte pou bann ti lapli lor bann oter, pou ena osi bann vag 2 met ek divan 15 kilomet par er, ek lor siklonn Enala, li pe elwagne ar Moris ek li pa pou inflians letan. Pou ena mare ot demin, 4 er 6 ek mare bas, 1 er mwin 15, soley pou leve 6 er 6 demin. Se lafin sa zournal an kreol la, mersi ou finn swiv li. Bonn sware avek la MBC.